Hormu hortar nam nang kapabat anparta asonti na hormu hortar aphan text kape bon pen chenglok jang thua nam ke pabat ang bong pen non ke bangji Lok Sabha kiligalong Modi sarkar kopi ko sonpo non ke bangji Suri hini ra ingkoi ra aningkan kape do ponji Lok Sabha kiliga pharman puthot BJP sarkar chari ajakong kape bang thuji aphan pura raj chari Bharatiya Janata Party atum non penta arsikjet sai kedeng pon amu klang pon Nihang nire balong riang kangkado kawe long ingkoi ra pho constituency ang bongpen long ingkoi ra gethom a constituency long Bharatiya Janata Party ke hai ponang ji aphan kengkam deng ponlo la swang bongpen asama long ria long kilang charidun arpu ki pipona bang phulake Union Minister Sarbananda Sonowal lapen Kiren Rijiju aphan lo pusi karbiang long live birta ribdun long la sonsi non ki bangji Suri hini ra ingkoi ra aningkan Lok Sabha kilik ke hai kengkam kilong ji aphan pura BJP atumpen matha pon bomlo Nihang ni rebalong riarlo long ingkoi raket thoma constituency long kachepa hai pon pameji aphan sikdang pon bomlo pusi chinidun bangso puthak bang throk Union Minister aphan special arpu pajir pon iglo la song bongpen long nerkep nihang ni rebalong rialong kilang charidun arpu non pen birta kilong dun atenke Sarbananda Sonowal Kiren Rijiju Rameshwar Teli lapen Subhas Sarkar pusi chinidun bonta BJP sarkar ke bangpen kiduk kilak sai ka chongtat arada phan ko ana kisung malake pini rada phan than pare jok plot bino jong hele kaching thur BJP sarkar ningje sita nona phurun Modi sarkar bang unji bangon e lake apora longsi rada tumpen paklang ponpo National Desk Report Karbiang Long Live